Ada. Punya kamu bedes, Ibu? Bedes? Saya nggak pedes. Gak bedes. Bedes. Satu sapi ya kan? Pakai sos sambal. Banyak banget apinya. Hmm? 5.000 awak.